Tu bantukin caan ṭha caan sunglawi kan petu hmasabik ah Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun tu bantukin CE siasiamah te caan hmang kho ding in caan a kan petu kan pastor te Khrihfa upa ṭuanvo ngeitu nan dihlak zong kan i lawm ti kha CE aiawh in hun chim ka duh. Calei hramthoknak Bible kan rel hna lai. Salm fung za le fung thum cang khat in cang nga tiang. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law, ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha ka damter. Thlan chungin a ka khamh i dawtnak le zaangfahnak he thluachuah a ka pek. Ka nunnak cu thil ṭha in a khahter i cucaah ka no peng i mupi bantukin ka ṭhawng. Cathiang kan, kan, kan relmi Pathian nih a thar in thluachuahnak kan piakpiak ko seh. Kan dihlak thla, thla kan cam hna lai. Dawtnak le velngeihnak he khat i kan nunnak lam kan hruaitu Bawipa hmasa bik ah na min upatnak um ko seh. Bawipa na cung kan i lawm. Bawipa zarhkhat chung kan tonlennak, kan rianṭuannak, kan siangkainak cio ah nang nih lam na kan hruai lawng si loin tuzan lei hna zong nangmah thangṭhat ti kho ṭhan ding in na biakinn thiang ah minung hi vial lam na kan hruai ṭhan caah kan i lawm. Bawipa tu zong nangmah thangṭhatnak hram kan thawk ṭhan cang lai. Kan hram a lai dongh tiang na thiang thlarau thianghlim in kan umpi ko sawh tiah a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hallelujah. Hi bantuk caan ṭha caan sual kan pe ṭhantu kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Atu cu kan Bawipa thangṭhat ding kan dihlak kan dir hna lai i Thiang Thlarau rung ṭum ṭhan ko ti Bawipa kan rak thangṭhat ṭhan hna lai. Bawipa nang ma kan in bia kan thinlung dihlak in kan in bia upatnak he kan in bia. Nangmah kan in pal lio caan ah Thiang Thlarau rung ṭum ṭhan law Thiang Thlarau rung ṭum ṭhan law Thiang Thlarau rung ṭum ṭhan law nangmah kan in biak lio caan ah Bawipa nangmah kan in biak kan thinlung dihlak in kan in biak. cu a donghnak ah na bia chung lawng ah tiin kan thangṭhat ṭhan hna lai. Na bia chungah um a nuam, na bia chungah um a nuam, na bia chung lawng ah ruahchannak ka ngei. Mit khua a hmuhter, thinlung a nuamhter. Na bia chungah Bawipa ka umter ko. Na bia cu na hmuhsak mei a si. Hallelujah ka kalnak lampi cu a ceuter i khuaruahhar thil vialte hmuh khawhnak dingin na bia chungah Bawipa ka umter ko. Minung hna kan nunnak hi ti le rawl lawng an si lo. Pathian bia tak in a nungmi kan si. Hi bia theih tikah mana he aa cawm. Thetse rawn ah Bawipa nih bia a chim. Na bia cu na hmuhsak mei a si. Hallelujah ka kalnak lampi cu a ceuter i khuaruahhar thil vialte hmuh khawhnak dingin na bia chungah Bawipa ka umter ko. Bawipa aa bochanmi hna, Bawipa aa bochanmi hna, zan an ei lio zongah an kilve. Na ṭhang tik zongah an umpi lai i na nun dingin lam zong kha an chimh lai. Na bia cu na hmuhsak mei a si. Hallelujah ka kalnak lampi cu a ceuter i khuaruahhar thil vialte hmuh khawhnak dingin na bia chungah Bawipa ka umter ko. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. October ni 18 kum 2020 Bawipa thangṭhatnak ni sunglawi ah Bawipa bia ṭi dingin mipum in biakinn ah a rak chuak khomi CUC online in caan a rak petu CUC kan dihlak te cungah hin zungzal a nungmi kan Pathian a kan dawtu kan Pathian nih a dawtnak le a velngeihnak le a zaangfahnak cu tling tein phan ko seh. Bawipa nih sunparnak co hram ko seh. Nihin ah caan rak pe khotu nu le pa, u le nau, fale, hawikom dawt vialte nan cungah kan i lawm tuk. Atu cu caan thawngthanhnak in kan hun peh lai i a hmasa bik ah nihin ah a voikhatnak kan sin i kan pumhpitu hna theihternak vun tuahnak caan a si lai. Nihin hi Khrihfabu chungtel thar thlacamnak le certificate te peknak zong a um i cu tik zongah vun thanh le chim a si ko lai bu ah hika donnak te ah hin vun telhchap kan duhmi a um i a pakhatnak ah hin Beryl Creek ah kum saupi khua a sami hna Dr. Ral Khar Bualteng le a chungkhur khar cu Indianapolis i an tu le an fale le Khrihfabu he hmunkhat ah khuasak ṭi dingin an rak i ṭhial i ICBC chungtel zongah chungtel sinak te an kan lakpiak i an cungah kan i lawm ngaingai. Atu ah hin chikkhat te an chungkhur khar te hun kan dirpiak ta hna selaw Khrihfabu nih nan rak i ṭhial i hi bantukin Khrihfabu chungtel sinak zong kan lakpiak kan i lawm tuk tiah kutbengh bu tein vun dong hna usih. Kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak in pe hram ko hna seh. Cun a luancia zarh hnih zarh thum ah khan Malaysia in a rak phan tharmi hna hika hin kan u kan nau simi hna Pu Lian Vung le chungkhur khar zong dam tein kan sin an rak phanh lawng si loin ICBC chungtel zong chungkhar sinak an kan lakpiaknak cung zong kan i lawm tuk i nihin hi voikhatnak an kan pumhpinak si caah zaangfah tein chungkhur khar hun dir ulaw Khrihfabu nih lunglawm tein kan in don hna lai kutbengh bu he. Kan i lawm tuk nan chungkhur khar Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Mah vial hi a voikhatnak a kan pumhpimi kan theih khawh tawk cu a si. Lunglawmhnak vun chim ta kan duh i nihin hi Sunday School siasiamah te nih hruai in Pathian kan thangṭhat ni a si. Caan vialte anmah nih an tlaih lai i hi bantukin caan sunglawi in kan peknak cungah caan hmangtu ding vialte, caan hmangtu siasiamah vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti hi hun chim kan duh. Cun a hlei in thawngṭha a kan chimtu ding hi Siamah Ni Iang Zi a si i nikum ah khan biblical counseling in master degree zong a kan lakpiaktu a si. Nihin ah hi bantukin hmurka thar thawngṭha chimnak zong kan theih lai ca zongah Khrihfabu kan i lawm ngaingai ti zong kha thawngṭha chimtu ding cung zongah lawmhnak bia kan chim kan thinlung kan ṭhuthmun cio te zong in thla zong campiak cio ti zong kha vun in sawm kan duh hna. Siasiamah te hi Khrihfabu ca pumpek in zarhtin te kan fale he tiah Sunday school khan ah aa pummi an si. Zapi sinah hin an i pum thiam bal lo. Asinain atu hi bantukin rai a tlun ruangah biakinn ah Sunday school class ngeih khawh a si lo caah hin zapi sinah hin kan sinah an kan pumhpi i thazaang an kan pek ngai kan i lawm tuk. I cu cun atu zong hi Biakinn ah cun Sunday school chimhnak i ngei kho rih hlah hmanh usilaw zarhte zan siseh zarhpi zing siseh Zoom in kan fale ca he tiah caan in kan pek i an kan cawnpiak i an cungah kan i lawm tuk ti kha siasam ah ti cung zongah hun lawmhnak bia hun chim kan duh. Nizan October ni 17 kum 2020 ni ah Tukum chung i a voihnihnak le a donghnak Chat Council meeting tuah a si i Chat Council chungtel pawl zong tlamtling ngai in nan rak chuak kho cio i tlamtling tein meeting zong kan tuah khawh caah Bawipa min zong kan thangṭhat i Chat Council hruaitu upa vialte a rak chuakmi nan dihlak cung zongah lawmhnak chim cawk lo kan ngei ti zong kha hun lawmhnak bia hun chim kan duh. Nizan Chat Council ah Khrihfabu ca i biapimi thil tampi ceih a si i cu chungah zapi theih awkah a ṭha rua tiah kan ruahmi tlawmpal te hnarcheu kan ti lai kan hun langhter lai. A pakhatnak ah atu biakinn hi kan biakinn kan saknak i leiba kan ngeihmi hi nihin tiang ah hin ting thum le thong hlei kua le zariat le sawm kua thum a tang. Mah cucu nizan ah Khrihfabu nih nan pekmi thawhlawm cheuhra cheukhat a hleimi tuak tikah ziah mah hihi kan leiba hi cham khawh kan si ko ṭung Pathian nih pei caan ṭha kan pek hi tiah upate nih an hmuh i atu kan leiba hi atu thla thok hin a ran khawhnak in kan leiba vialte hi cham dih cang dingin le cun hmaikum lei cun A herh ningin Pathian nih mission vision a kan pekmi ningin rian thar ṭuan dingin Chat Council upa nih biachahnak an ngei ti kha thawngṭha kan in thanh hna. Kan biakinn leiba biakinn saknak leiba hi cham dih dingin hnatlak a si. Cun a ra laimi November ni 29 hi Khrihfabu election day tiah calendar ningin kum hram thawk ah rak suaimi a si i cu suai ning te cun election hruaitu upa thimnak tuah si ko seh tiah biachah a si. Cucaah November ni 29 cu Khrihfabu pi thim thimnak ngeih dingin thinlung chung le cun pumpak cio zong nih schedule ah rak i suai cio ding zong in kan in sawm hna i cu hlan ah department le kum depart a hlei in department ti tikah nubu mino le mino hi mah tein aa thimmi an si caah a herh ti si ahcun a herh ningin hruaitu hna zong nih timhtuahnak zong rak ngei cio ding zong khan hika hmun zong hin kan in thanh chih fawn hna. Cun Khrihfabu nih hin subcommittee silole ad hoc committee timi Khrihfabu chung i project a ngeihmi chungah ṭuanvo pekmi ṭuanvo ngeihnak committee pawl rianṭuannak zong COVID-19 ruangah hin meeting hna zong tuah kho loin a dir dih. Mah zong cu hun cei a si tikah hin tukum chungah hin a ra laimi chungah hin ad hoc committee pawl nih mah le ṭuanvo ngeihmi cio kha caan a rem ning hoih in caan a ummi chung in a herh ning in meeting zong kal khawh tawk kal i hmailei ah kar hlan ko ding kha Chat Council nih thazaang peknak zong a ngeih hna ti zong kha hun thanh kan duh. Cun a hnu bik ah nikum December ah khan Khrihfabu nih inn pakhat medicine lam lei hoih ah khin inn hmun le inn pakhat a cawk tharmi a ummi kha cozah lei nih a rannak in nan remh le remh u tiah ca an kan pek caah upa hna nih an ceih i a zei khom si hmanh ah remh ding nak cun khika hmun ah hin a rem a ṭhan ning ti ning tu in hmailei tu ah inn thar tu sak te ding le project dang tu ngeih si te seh law atu i kan inn te khi a rauh hlan chung hrimhrim ah i ṭheh siseh tiah a biachahnak zong ngeih a si. Cun Khrihfabu chungtel thih lo kan ton sual tikah Khrihfabu min tein bul i pek tawn a si. Cucu minung pakhat thih lo kan ton tikah dollar 3000 tein bul i pek a si tawnmi kha atu thawk cun dollar 5000 in bul pek si cang seh ti kha biachah a si. Cun atu i kan i pumhnak biak sanctuary i mei pawl hi lungkhan in a ṭha lo. Cucaah cun hi kan i pumhnak kan biakinn chung i lighting he a pehtlaimi paohpaoh siseh, cun sound system he aa pehtlaimi siseh, a herh ning in remh le a herh ning in consultant zong auh i ruahnak zong hal in tharchuah ding in nizan ah upa hna biachahnak a si ti zong kha zapi sinah von in hrawm kan in duh hna. Khrihfabu chungah pastor te hruainak in Friday zan upa Bible cawnnak ngeih lengmang a si. Atu lio hi Reverend Dr. Hrang Hlei nih a kan cawnpiak i a kan cawnpiakmi zong zarhkhat hnu zarhkhat ṭha chin lengmang a kaimi kan van a ṭha, kan lung zong a tho ngai. I cucaah cun pehzulh tein thazaang chuah cio ding le cun aa tel rih lomi zong kha rak i tel cio ding in kan in sawm hna. Cun lawmhpinak a donghnak ah kan Khrihfabu chungtel a simi cun Sunday School siamah zong caan saupi a kan ṭuanpiaktu kan hawi Chinchin Lydia Thawng kha nizan ah Cungbawi he sunglawi tein CBC biakinn ah ṭhitumnak puai an tuah i Khrihfabu nih kan lawmhpi hna ti te kha hun chim zong kan duh. Mah vial cu nihin i kan thawngthanh khawh tawk siseh law kan hrilh sualmi um a si ahcun a dang a hung dirmi nih an hun kan biachap te lai. Tampi ka lawm. Sicun kan zapi kan rak dir hna lai i Khrihfa labu kan rak sak hna lai. tikah ka lung nih a phan lo. Arfi le khua dawm le khuari hna nih khin na thil ti khawhnak kha an langhter ko. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Fing le tlang le ramlak ah ka chawh tikah thingkung cung va te udaw ka thei lo. Tlangsang cung i khua le ram ka vun cuan i tiva te le thlizil thawng ka thei hna. Ka khamtu Bawi nangmah ka thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi nangmah ka thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Pathian nih a Fapa kha zuar hin loin keimah ca thi awkah a rung thlah cang. Vailam cungah ka sualnak kha a phorh i sualnak chungin ka luatnak hnga a thi. Ka khamtu Bawi nangmah ka thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi nangmah ka thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Thangṭhatnak he Khrih nih a rat ṭhan tikah lawmhnak inn ah cun a ka kalpi lai. Khi tikah a hmai ah kun in ka biak lai. Pathian na lianngannak kha ka chim lai. Ka khamtu Bawi nangmah ka thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi nangmah ka thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantuk in leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiamnak bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Baibal ca caang khat tein ka van rel ta lai. Korin kuat hnih a ngan pariat chung ta kha si lai. Pek duhnak lungthin nan ngeih ahcun nan ngeih lomi thil zoh in si loin nan ngeihmi thil zoh in Pathian nih nan laksawng cu an cohlanpiak hna lai. Kan dihlak tein thla kan cam hna lai. A dawtnak le velngeihnak he nifatin kan nunnak kan zohkhenhtu kan biakmi kan Pathian, Nihin na thawhṭhan ni zing ni thiang zong dam le lawm te na kan phakter i nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha na kan serpiak. Bawipa, nifatin kan nunnak ca kan herhmi vialte ṭuan kawl khawhnak zong na kan pek i nifatin kan ṭuan kan kawlnak zong ah nangmah Thiang Thlarau in na kan hruai. Kan phut kan tawk loin Bawipa, nangmah thluachuah na kan pekmi vialte hi Bawipa ka Pathian kan ca han za hringhran ko. Bawipa, nihin ni caan zongah Bawipa nangmah thangṭhatnak ah ra in Bawipa nangmah nih na kan thluachuahmi chungin nangmah ta simi cheuhra cheukhat in siseh, na ram kauhnak ca Bawipa zaanghlei cawi in Bawipa nangmah thluachuah rel thiam in Bawipa na sin a rak pemi vialte si hna seh. Bawipa, nifatin kan nunnak ah thluachuah a kan petu kan Pathian na si ti hi hngal in na sinah lawmhnak he Bawipa lawmhnak thawhlawm a rak pemi vialte hna Bawipa kan thlarau kan thinlung kan nunnak dihlak he nangmah kut ah kan in chanh dih. Bawipa nangmah nih na kan cohlan piak i nangmah sunparnak ca le Bawipa nangmah na rian ṭuannak ca nangmah ram kauhnak ca nangmah nih thluar kan chuah piak. Bawipa nifatin kan nunnak ah Bawipa kan herh kan baumi vialte kan cham lo le bau loin nangmah nih thluar na kan chuah. Bawipa nifatin kan nunnak ah Bawipa nangmah sinin Bawipa a kan petu na si hi fiang te hngal in pekchanhnak ah hin Bawipa fiang chinchin in Bawipa thazaang chuah khotu kan si khawh nakhnga zong nangmah nih kan nunnak he lam kan hruai ṭhan. Hi bia vialte cu kan caah thi tho ṭhan Nazareth Jesuh Khrih min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Hawi nih bawi ba an ti lam bia chimin an in thangṭhat siseh kei ka nunnak cu lawmhnak a um ve lo. Hawi cu an thlacam hlawh a tling ṭha chin rel i zanlei ni an liam. Siseh kei ka nunnak cu lawmhnak a um ve lo. Ka ruahchannak ka tong tiang rawhnak tong hmaning ka thazaang nih a cel lo tiang tuar hmaning ka ca zumtlak bawi na sinak aa thleng lo. Ka ca hawi ṭha bik na sinak ka zor hlei lo. Na biakam bang ka pawngah zungzal na um cang. A caan ah harnak va sur lai. A caan ah lawm nak nih a tlang lai. Siseh zei thil hmanh na zungzal in an hun lai lo. Hawi dang zong rawhnak kan phan i mei harnak an luat ve hlei lo. Kan khualtlawnnak vawlei cu duhtlin lonak a si caah. Ka ruahchannak ka tong tiang rawhnak tong hmaning ka thazaang nih a cel lo tiang tuar hmaning ka ca zumtlak bawi na sinak aa thleng lo. Ka ca hawi ṭha bik na sinak a zor hlei lo. Na biakam bang ka pawngah zungzal na um cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu cu chungtel thar caah thlacam piaknak caan si lai. Atu cu kan chim tawn bangin caan chia chungah kan um caah a thlacam din pastor te nih kut kan tlaih tawnmi kha kut tlaih um lai lo. Chungtel thar zong nih a ruahzia kan thiam hram u ti kha hika hin zaangfah nawl kan in duh hna i certificate kha Pastor Lal Cung Oi nih a pekpiak dingin kan sawm. Nan min ka au lai i an nan rak i pum khawh ahcun zaangfahnak tein a hmaite ah hin an kan chuah piak lai i cuticun zapi cohlannak le conglawmhnak kutbenghnak hnu ah thlacamnak kan ngei te lai. Pakhatnak ah Dr. Ral Khal Bualteng a innchungnu Pi Sui Tuan Sui Tuan Bualteng le an fapa Moses Bualteng kha a hmai ah chuah dingin ka vun in sawm hna. A pahnihnak ah Pu Lian Vung, Pi Zingtlem, Biakzi nan i pum khawh ahcun a hmaite ah zaangfahnak tein chuah dingin ka vun in sawm ve hna. Cun a pathumnak ah Pi Van Nei Cer zong a hmai ah chuah dingin ka vun in sawm. Zaangfahnak tein le a hnulei te ka vun hoi ta ula a hnulei te ka vun hoi ta ula zapi nih kutbengnak he kan vun conglawmh hna lai. Nihin ah kan hmaika dirmi hna hi Khrihfabu pi nih lunglawm tein chungtel si dingah kan lungtlinpi hna tinak ah kan kan orhlei kut vun thliar ta hna usih. Eh, kha kan i lawm. Hika le vun hoi ṭhan cang u, thla kan cam lai. Siahcun kan dihlak Pathian hmai ah kun in thla cam hna usih. Lianngan cungnung bik kan Pathian, na dawtnak na vel na thluachuahnak nitin kan hmuh kan rel tikah na cungah kan i lawm tuk hringhran, na min thiang kan in thangṭhat ko. Hi Khrihfabu hi nangmah nih na thawk i nangmah nih nichun tiang kar na hlanpi. Rel cawk lo na dawtnak he thluachuahnak na pek ti kan hmuh tikah na min thiang kan in thangṭhat. Nihin atu caan zongah hin hi Khrihfabu hna he chungkhar khat si dingah chungtel thar minung hi vialte anmah thinlung biakhiahnak tein Bawipa hika Khrihfabu ah thinlung taksa thlarau ah chungkhar khat si ding ah le pakhat le pakhat Bawipa chiatnak le ṭhatnak kong ah i zohkhenh le i bawmchan ding ah hi bantukin an rak chuah khawh caah hin le hi chungtel an si khawh caah an dihlak cungah lawmnak chim cawk lo kan ngei. Hi bantukin Khrihfabu chungah rak hruaitu Pathian nangmah sin zongah lawmnak bia kan chim. Kan Pathian nihin chungtel thar hi Khrihfabu ah na member an sinak thawngin a luan ciami chungah zei bantuk dirhmun in thazaang an der zongah zei bantuk dirhmun in Bawipa pumsa lei in an thazaang der zongah nihin thawkin nangmah nih thuam hna law umpi hna law thazaang thar ṭhawnnak ngandamnak zong pe hna law cuticun thinlung taksa thlarau ah hi Khrihfabu ah an ṭhannak an damnak le an i lawmhnak a si khawh nakhnga nangmah nih a thar in an cungah na thluachuahnak tlunter hram ko sawh tiah na zaangfahnak kan in hal. Kan Pathian hi Khrihfabu caah bochan awk tlak le zum awk tlak in Bawipa an nung i nangmah ca zong an si khawh tawk tein ai pe ai chanmi zumtu ṭha an si zungzal khawh nakhnga zong an caah thla kan campiak hna. Bawipa hmailei kar an hlannak an nunnak lamthluan vialte zongah a dong a cat lomi na vel na thluachuahnak he van thluachuah siseh vawlei thluachuah siseh Bawipa umpi in dirkam in lam hruai zungzal sawh hna tiah an ca zongah thla kan cam. Nihin thawk hin chungkhat khat kan si. Bawipa pakhat le pakhat ai bawm ai chan khomi chiatnak ah siseh Bawipa ṭhatnak le lawmhnak chung zong ah siseh aa hrawmpi khomi aa chiatpi khomi aa zoh aa khen i ai dawmi kan si zungzal khawh nakhnga zong nangmah chung na rami na dawtnak he lam kan hruai zungzal sawh tiah na sinah thla kan cam. Kan thlacamnak kan thei ngei piak law thluachuahnak kan pek piak hram ko sawh tiah na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. E kan lawm tuk hringhran nan ṭhutnak cio te kha vun ṭhu ṭhan ko. Vawlei thil hi zeihmanh a hmunmi a um lo ti kha hngal in zungzal a hmunmi Bawipa a rian ṭuan cio u sih. Kan ngeihmi caan ṭha caan sunglawi hi Bawipa rian ṭuannak caah hmang cio hna u sih. Nun man ngeimi kan si lai. Bawipa rian thiang ṭuannak caah kut tampi a herh. Bawipa rian thiang ṭuannak caah ke tampi in a herh kal cio u sih. Bawipa rian thiang ṭuannak caah chawva zong a herh. Bawipa rian thiang ṭuannak caah thinlung ruahnak dihlak pek kan herh. Pumpeknak nih ram a damter. Bawipa rian thiang ṭuannak caah fimnak le thiamnak cu kan herh. Siseh nihin zumtu nih pumpeknak kan herh khun. Pumpeknak loin Khrihfabu rian miphun rian tlam a tling lo nihin zumtu hna nih kan herh khun pumpeknak. Bawipa rian thiang ṭuannak caah kut tampi a herh. Bawipa rian thiang ṭuannak caah ke tampi in a herh kal cio u sih. Bawipa rian thiang ṭuannak caah chawva zong a herh. Bawipa rian thiang ṭuannak caah thinlung ruahnak dihlak pek kan herh. Pumpeknak nih ram a damter. Zeithil kan tuahmi paoh hi Bawipa rian si tiin ṭuan u, rian tete ṭuan duhnak lungthin ngei cio u sih. Kan ṭuanmi rian vialte na hi a lak zeihmanh an um bal lo, Bawipa sunparnak caah tiin ṭuan u sih. Bawipa rian thiang ṭuannak caah Kut tampi a her Bawipa rian thiang ṭuannak caah ke tampi in a her kal cio u sih. Bawipa rian thiang ṭuannak caah chawva zong a her Bawipa rian thiang ṭuannak caah thinlung ruahnak dihlak pek kan herh. Pumpeknak nih ram a damter. Kan dihlak Bawipa sinah kun hna usih. Lianngan sunparnak he khat i nifate kan nunnak ah thluachuah phun zakip he lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah na min thangṭhat um ko seh. Na fale pumpak pakhat cio, chungkhar cio, nangmah nih na ṭhatnak in na kan umpi ko ti nihin zongah atu caan theng te zongah a thar in kan hmuh ṭhan caah na sinah Bawipa lunglawmhnak nganpi kan ngei i Bawipa nifate kan nun ah thluachuah a kan petu le lam a kan hruai zungzaltu na sinak hi nifate na fale pakhat cio nih a thar in Bawipa kan nun in a tep i na sinah lawmhnak a chim kho zungzalmi kan si khawh nakhnga na ṭhatnak kan umpi zungzal ko, kan cawnpiak zungzal ko tiah na sinah thla kan cam. Lianngan bik kan Pathian, Bawipa, na sinah lawmhnak chim ding tampi kan ngei ko. Kan fanu fapa le hna nangmah nih damnak na pek hna, fimthiamnak kawlmi hna, Bawipa nangmah nih vawlei fimthiamnak, taksa fimnak lawng si lo thlarau fimnak le lam na hruai hna. Kan i lawm tuk. Rianṭuanmi Bawipa pawcawmnak ca i a kawl a hawlmi hna zong nangmah nih Bawipa ngandamnak na pek hna i kawl hawl khawhnak le Bawipa ṭuan khawhnak tha le zaang na pek hna kan i lawm tuk. An rianṭuannak cio zong nangmah nih hlawhtlinnak na pek hna i na thluachuah rel thiam dirhmun ah nangmah nih lam na hruai cio hna ti a thar in Bawipa atu caan theng te zongah kan theih tikah na sinah lawmhnak chim loin kan um kho lo. A lianngan bik kan biakmi kan Pathian kan Khrihfabu zong Bawipa nikhat hnu nikhat lam na kan hruai i cuticun Bawipa nangmah ṭhatnak he na kan umpi. Bawipa nih hin ni ah hi kan biakinnpi saknak ding ca i kan leiba a cham kho dih tiang zong in nangmah nih thluachuah na kan pek caah kan i lawm tuk na min thangṭhat um ko seh. Lianngan bik kan biakmi kan Pathian nihin tiang lam ah kan hruaitu nangmah na si bangin hmailei Khrihfabu karhlannak le hi Khrihfabu chung hin na fale zumtu pakhat cio nangmah na rian ah i pumpeknak ngei in Bawipa i Khrihfabu chung kan cawlcanghnak ah nangmah lamhruainak a thar in kan herh i nangmah umpinak a thar in kan herh i nangmah thluachuah Bawipa nifa te kan herh zungzal. Cucaah Bawipa cu na thluachuah he cun lam kan hruai law thlarau na kan umpinak le lam na kan hruainak kha nifate kan hngalhter zungzal law zeitik paoh ah nangmah pakhatnak ah aan chiami kan si i nangmah sunparnak a kawlmi zumtu pakhat cio le Khrihfabu kan si khawh nakhnga nangmah nih lam kan hruai ko tiah na sinah thla kan cam. A lianngan bik kan biakmi kan Pathian cu lawng si lo na sinah thlacam kan duhmi cu Khrihfabu chung i committee kip cio siseh Khrihfa upa le hruaitu le pastor kan dihlak tein nangmah nih Bawipa hin tiang lam na kan hruai bantuk Khrihfabu chung kan i pumpeknak le Khrihfabu kan ṭhithruainak ah nangmah nih kan umpi lam kan hruai lo cuticun nangmah lam ding lam hmaan a zul i nangmah mithmai zoh in Khrihfabu a hruai hmai le karhlangmi kan si khawhnak ding caah nangmah nih fim kan chim ko kan cawnpiak le lam kan hruai cio ko tiah na sinah thla kan cam. A lianngan bik kan biakmi kan Pathian atu lio hi COVID-19 ruangah kan i pumh tawn ning le kan cawlcangh tawn ning bantuk in cawlcang kho lo hmanh usulaw lianngan bik kan Pathian online Zoom class kan ngeihnak ah siseh kan fale Sunday school cawnnak ah siseh mino hna cawlnak ah siseh a lamkip in nangmah cah thazaang a chuah i fimnak a chuah i sining dihlak in nangmah caah pumpeknak a ngeimi na fale pakhat cio kan si khawh nakhnga hi Khrihfabu hmai le karhlannak ah hin zumtu pakhat cio i kan i pumpeknak le nangmah sunparnak a kawlmi kan sinak a biapit zia kha kan hngalhter ko tiah na sinah thla kan cam. Lianngan bik kan Pathian cu lawng si lo kan Khrihfabu chungah a dam lomi hna ca zong thlacam kan duh. Lianngan bik kan Pathian kan thlacam aunak kan theih ngaih piak hram law na fanu Pi Tin Tin ca siseh Pi Tial Ci Mang ca siseh Pu Biak Ceu ca le Pu Nawl Hrang le mi nih kan chim khawh lomi hna taksa i a dam lomi hna Bawipa nangmah nih damnak run zaangfah hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Sibawi te an thlopbul hna nak le an zohkhenh hna nak chungkhat nih an zohkhenh hna an thlopbul hna nak ah nangmah i phuang law damnak an hmuh khawh nak hnga ding caah Bawipa run zaangfah ko hna tiah na sinah thla kan cam. Culawng silo Bawipa tu bantuk taksa dam lo um tikah thinlung in phorh a ritmi tampi Bawipa an um i Lianngan bik kan Pathian Bawipa hi thinlung phorhritnak chung nangmah sin hnangam daihnak an hmuh khawh cio nak hnga nangmah nih na ṭhatnak a umpi cio ko hna tiah na sinah thla kan cam. Nangmah sunparnak an nun ah a thar in langh hram ko tiah na sinah thla kan cam ṭhan. Lianngan bik kan Pathian cu lawng si lo hi kan pawngkam kan ram le Bawipa kan khua ca zong thlacam kan duh. Lianngan bik kan Pathian a rauh hlan ah Bawipa thimnak zung tuah ding a si. Hi han Bawipa dawnkhannak le hnahnawhnak zeihmanh um loin rampi in ram ningpi in thimnak zong ṭha tein tuah khawh a si. Cuticun Bawipa mi vialte nih mah le serem ning cio in thimfung thlaknak in cuticun America zong ah hin Bawipa president ṭha te thim khawhnak ding caah nangmah nih ṭuanvo ngeitu hna i an i timhtuahnak le an tawlrelnak ah i phuang law tluang tein thimnak zong tuah khawhnak ding caah lam kan hruai ko tiah na sinah thla kan cam. Culawng silo Bawipa kan kaltakmi kan ram zongah thimnak um ding ṭhiamṭhiam a si i Bawipa cuticun a karlak ah hnahnawhnak le buaibainak um loin tluang tein Bawipa thimnak tuah i ram uktu le ram hruaitu hna zong nih lianngan bik kan Pathian nangmah mithmai zoh in nangmah lam ding lam ṭha kawl in ram an hruai i miphun an hruai khawhnak ding ca tiang zongah Bawipa nangmah nih lam hruai ko hna fimchim ko hna tiah na sinah thla kan cam. Lianngan bik kan biakmi kan Pathian hi Khrihfabu nihin tiang lam a kan hruaitu nangmah na si bantukin hmailei i lam a kan hruaitu le Bawipa kan pawngkam caah nangmah tehte ṭha kan sinak ding caah nangmah sunparnak a langhter khotu kan sinak ding caah na fale pakhat cio kan nunnak ah hin nangmah thlarau nih i phuang lam kan hruai zungzal ko tiah na sinah thla kan cam. Lianngan bik kan Pathian nihin zongah na fanu hmangin thawngṭha na bia kan ngaih dingmi Bawipa chimtu ngaitu kan dihlak cah thlua kan chuahpiak ṭhan law nangmah sunparnak cah si ko seh. Kan nunnak kan caan a tangmi na kut cungah chanh ṭhan in khamhtu Jesuh min pakhat lawng bochan in na sinah lunglawm in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Bawipa na lungsaunak ruangah ka sualnak caah na dantatnak ka khulrang in na tlunter tawn lo caah maw? Thil ṭha lo sualnak tuah dingah ka thinlung nih ningzah le ṭihzia an thiam lo. Bawipa ka ngaithiam ko. Minung mit hmuh khawh lo ka lungthin sualnak hna nih an ngaihchiatter. Thangṭhatnak hla sak ṭi hna lai. Maw Pathian zumhtlak na sinak a ngan ko. Na sinak thlennak thlam a leng bal lo. Na velngei le zawnruahnak a mun zungzal. Na si bangin na si zungzal ko lai. Zumhtlak na sinak cu a lian in a ngan ko. Zingkat hnu zingkat thluachuah thar ka hmu. Ka herhmi vialte na kut nih a ka pek. Zumhtlak na sinak cu Bawipa kei ca. Kan thiam sit lo na tem vaya thang do in sak na si maw thiam mi le pahnihnak Cangzi vang ṭha furkhua sik cat na zong nih ni thla le arfi he vanruang cung i Pathian dawtnak khua caan cu an rel lengmang. Zumhtlak na si na dawtnak a ngan ko. Zumhtlak na sinak cu a lian in a ngan ko. Zingkat hnu zingkat thluachuah thar ka hmu. Ka herhmi vialte na kut nih a ka pek. Zumhtlak na sinak cu Bawipa kei ca. Kan sualnak ngaihthiamnak le nangmah daihnak kan caah lawmhnak le hruaitu an si. Nihin ca ṭhawnnak le hmailei ruahchannak thluachuah vialte kei le mi kip caah zumhtlak na sinak cu a lian in a ngan ko. Zingkhat hnu zingkhat thluachuah thar ka hmu. Ka herhmi vialte na kut nih a ka pek. Zumhtlak na sinak cu Bawipa kei ca. Hmasabik ah nithar a kan phakter i a biakthiang inn ah siseh online in pumhnak caan ṭha caan sunglawi kan petu Pathian min thangṭhat in um ko seh. Cun thawngṭha chim dingin caan a ka petu CE department lei in ṭuanvo ngeitu nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha chim ka duh fawn. Nan hmaika dir awkah kaa tlak hrimhrim lo. Asinain kan biakmi kan Pathian cu a derthawmmi le aa tlintlak lomi a hmangtu a si caah tuni ka chim ka phuanmi hna hi amah sunparnak caah si hram ko seh ti hi ka thlacamnak a si. Tuzan lei caan ah Pathian bia i ruahṭi awkah ka lung a ummi le Pathian nih chim seh tiah a ka duhpiakmi ti ka zumhmi cu harnak le ruahchannak kong hi a si. Tuni tlangtar ah kaa thimmi cu harnak chungin ruahchannak hope in the midst of suffering ti hi a si. Merriam-Webster Dictionary nih suffer timi biafang cu hitihin a fianter: To endure death, loss, or distress. Laiholh in vun leh ahcun harnak cu pum in siseh, thinlung in siseh, fahnak in khi a si. I harnak hi a phunphun in a ra. Pum damlonak, thihlohnak, sunghzatlaknak, chungkhar lei buaibainak, infertility, nau ngeih khawh lonak, miscarriage, nau i rawhnak, a phunphun in an ra, a phunphun in a um. I harnak cu minung nih hrial khawhmi thil a si fawn lo. Johan a ngan 16 kan zoh tikah Jesuh nih hi kong ah hin a zumtu hna a cawnpiaknak hna kha kan hmuh. Vawlei nih harnak an pek vawlei nih hin harnak an pek hna lai sihmanhsehlaw ṭih hlah u vawlei cu ka tei cang a ti. Vawlei nih hin harnak an pek hna lai sihmanhsehlaw ṭih hlah u vawlei cu ka tei cang. Jesuh nih a chim bangin kan nunnak ah hin ngaihchiatnak le ṭahnak nih a kan nenh caan a um ko lai. Sihmanhsehlaw zumtu hna caah cun Jesuh Khrih thawngin ngaihchiatnak kha lunglawmhnak ah a cang kho i kan lungdonghnak, kan harnak kha ruahchannak ah a cang kho ko. Cucaah tuni ah hin vawlei harnak a teitu Jesuh Khrih thawngin zumtu hna caah cun a nungmi ruahchannak kan ngeihnak kha a thar in zohṭi ṭhan hna u selaw thazaang i la la ṭi hna u sih ti ka duh. Nan Bible nih kan ahcun Peter kuatkhatnak a ngan pakhat a hme pathum in pasarih kha kan zohṭi hna lai. Peter kuatkhatnak a ngan pakhat a hme pathum in pasarih ka vun rel lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pathian le a Pa cu lawm ko u sih. Zeicahtiah a zaangfahnak a nganmi ruangah kannih cu Jesuh Khrih a thihnak in a thawhternak khan nunnak thar a kan pek. Cucaah kannih cu zumhnak nung in kan khat i Pathian nih a mi hna caah a chiahmi thluachuah vanluhnak tampi cu co awkah kan i ruahchan. Cu thluachuahnak cu a thu a maan kho lomi le a ziam kho lomi an si i Pathian nih vancung ah khin an chiahpiak hna. Cu an chiah, cu an chiahpiak hna cu Pathian kha nan zumh caah le khamhnak a phak hlan tiang amah ṭhawnnak nih an huhphenh hna caah a si. Cu a ra dingmi khamhnak cu atu zongah hin timhcia a si ko cang i caan dongh tikah phuan a si te lai. Hi ruangah hin nan lung i lawm ko u. Hneksaknak tampi nan in ruangah hin atu ahcun nan ngaihchia hmanh sehlaw i lawm ko u. Hneksaknak nan inmi cu nan zumhnak kha a tak maw tak lo ti hngalhnak caah a si lai. Hrawh khawh a simi thil cu sui hmanh hi hneksak a hau. Cucaah sui nakin let tampi in a sung deuhmi nan zumhnak cu hneksaknak kha chuak lakin a in khawh nakhnga hneksak a hau ve. Cun Jesuh Khrih a langh ni ah cun thangṭhatnak le upatnak le sunparnak kha nan hmuh lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Biahmaiṭhi ah Peter kuatkhatnak background he tawi tein hngalhternak ka vun tuah ta lai. Peter cakuat pakhatnak hi AD 62 in 64 karlak ah Asia Minor ummi atu modern day Turkey ah zumtu a ummi hna zumtu sinah ca a kuatmi a si. Asia Minor a ummi zum, Khrihfami hna cu an zumhnak ruangah cozah lei lawng si loin pawngkam ummi zumlotu hna kut in hremnak persecution fak ngaiin an rak ing. Cucaah Khrih ah unau a simi zumtu hna sinah Peter nih harnak le hremnak an tonmi chungin harnak an ton ko bu ah Jesuh Khrih thawngin a nungmi ruahchannak an ngeihnak kha halh ṭhannak reminder a peknak hna cakuat a si. E tunai ah tuchun ah kan relmi Baibal cang kaa thimmi he cang khat hnu cang khat a sullam thuk deuh in kan hngalh awkah kan zohṭi hna lai. Cang thumnak ah Peter nih nunnak thar hmuh ruangah Pathian thangṭhatnak pek in bia a donghmi he bia aa dawhnak ca men ah a si lo. Peter nih hitihin bia a donghnak a ruang tling deuh in hngalh awkah cun Biakam Hlun ah kan kir ṭhan ta hna lai. Genesis a ngan pahnih ah minung cu Pathian nih amah mui loin ser kan si kha kan hmuh. Chiaṭha thleidan khawhnak thingthei ei lo dingin Pathian nih Adam le Eve cu nawlbia a pek hna. I Genesis a ngan pathum ah Pathian nih a pekmi hna nawlbia an buar caah sualnak aa thawk kha kan hmuh fawn. Minung cu an sualnak chungah sualnak chungah an tlak pinah sualnak nih a chuahpimi thihnak, ṭihphannak le fahnak te hna kha tonchih a si cang. Sualnak ruangah Israel miphun caan saupi ruahchannak ngei loin khua an rak sa. Cu lio ah cun Pathian nih profet hna hmangin minung an sualnak chungin khamhtu a thlah te lainak kong kha a phuan. Pathian nih biakamnak a pek hna. Pathian biakam bangin chan saupi hnuah Jesuh Khrih cu mitlaumi hna kawl awk le khamh awkah vawlei ah a rak ṭum. Jesuh vawlei a tlonlen lioah zultu 12 a ngeihmi hna lakah atu cakuat kan relmi a ṭialtu Peter zong aa tel ve. I Peter cu Jesuh cawnpiaknak tangah kum thum chung cat loin a um tikah ruahchannak in a rak khatmi pa a si. Asinain nawlngeihnak le ṭhawnnak le dinnak in a cawnpiaktu hna Jesuh kha an dawtmi, an zulhmi Jesuh kha vailam cung ah a thih an hmuh tikah, thah a si tikah zultu hna an ruahchannak le an ralṭhatnak kha a thi ve. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a thih hlanah a rak chimh bang hna in khan nithum hnuah thawhṭhan a si. A si tikah zultu hna nih ruahchannak thar, thihnak nih a hrawh khawh lomi, a tei khawh lomi kha, a nungmi nunnak thar kha an ngeih. Nunnak thar le ruahchannak kan ngeih khawhnak dingah Jesuh nih a thi a thlet. A nunnak a pek. Vawlei tuanbia ah hin vawlei tuanbia kan zoh tikah a ding lo bikmi biaceihnak cu sualnak pelte hmanh a tuah lomi, a chungah sualnak zeihmanh a um lomi Jesuh Khrih sualphawt a sinak le vailam cungah an thahnak kha a si. A fak bikmi harnak, ningzahnak le fahnak vialte kha Jesuh nih vailam cungah a in. Jesuh thihnak le a thawhṭhannak zumh loin hrin ṭhan kan si khawh lo le nunnak thar hmuh khawh lo kha Peter nih aa fiang tuk. Mithmuh in mithmuh le kuttong in a tonmi thil a si caah. Cucaah Pathian nih a Fapa ngeihchun a peknak thawngin nunnak thar kan hmuh caah, nunnak thar nan ngeih caah, zumhnak thar nan ngeih caah Pathian cu lawm ko u tiah Peter nih a cakuat a donghnak a cakuat a donghnak hi a si. Jesuh Khrih nih thihnak rak tei hlah sehlaw vawlei a rak um lio i a cawnpiaknak vialte kha lih men an si hnga e. Khrihfa phung Christianity kan timi he a um hnga lo. A fawinak in chim ahcun Khrihfami hna caah kan zumhnak a hrampi, the foundation of our faith, cu Jesuh Khrih thihnak in thawhṭhannak ah khan a si. I cang li le cang ngannak ka vun rel ṭhan ta lai. Pathian nih a mi hna caah a chiahmi thluachuah vanluhnak tampi cu co awkah kan i ruahchan. Cu thluachuahnak cu a thu a maan kho lomi le a ziam kho lomi an si i Pathian nih vancung ah khin an chiahpiak hna. Cu an chiahpiak hna cu Pathian kha nan zumh caah le khamhnak a phak hlan tiang amah ṭhawnnak nih an huhphenh hna caah a si, a ti. Vawlei hi zumtu hna zungzal kan umnak hmun a si lo pinah zungzal kan um lainak vanram ah rochiah piak kan si kha hika hin fiang tein a lang. Canganak ah zungzal nunnak roco awk chiahpiak lawng si loin a ṭhawnnak in Pathian nih atu zongah hin an huhphenh ko hna tiah Peter nih a ti hna. I Asia Minor a ummi zumtu hna cu mipem an rak si tikah an pi le an pu, an nu le an pa nih an rak rohtakmi hna thilri an i put khawh lomi tampi a rak um lai. Cun an ram si lonak hmun, an chuahkeh a si lonak hmun ram ah hremnak le in, hremnak le fahnak an in tikah ṭanhtu le dirkamhtu an rak ngei lo. Sihmanhsehlaw vawlei thilri bantukin a thu a man kho lomi le a ziam kho lomi ro van ah chiahpiak nan si i zungzal nunnak an petu hna Pathian kha nan himnak a si ko tiah Pathian Peter nih thazaang a pek hna. Cu ve bantukin nang le kei zong zei bantuk harnak kan cung a tlun hmanh ah vanram ah rochiahpiak kan si i Pathian nih kan harnak, kan fahnak, kan kan mitthli tlaknak hi a kan hmuhpiak ko ti kan philh lo kha a biapi ngaingai. Pathian nih kan nunnak hi a kut chungah him tein a chiah ko. A bik in harnak kan ton caan ah, fahnak kan in caan ah zeihmanh nih Pathian dawtnak he a kan ṭhen khawh lomi kha kan lung chungah kan chiah i kan i cinken a biapi tuk. Cangruknak ah Peter nih a bia a vun peh rihmi cu hi ruangah hin vanro chiahpiak le Pathian nih an huhphenh ko hna an huhphenh ko hna caah nan lung i lawm ko u. Hnaksaknak tampi nan in ruangah hin atu ahcun nan ngaihchia hmanh sehlaw i lawm ko u. Hneksaknak nan inmi cu nan zumhnak kha a tak maw tak lo ti hngalhnak caah a si. Voi tampi cu harnak kan ton tikah zei ruangah timi biahalnak nih a zulh ṭheo tawn. Zei ruangah dah Pathian nih ka thlacamnak a ka leh lo? Zei ruangah dah fahnak ka cunah ka cungah a tlun? Why? Zei ruangah? A fak tukmi harnak kan cung a tlun tikah lawmh cu chim lo, thil sining cohlan khawh lo caan a um. Lung aa si khawh lo caan a um. Tikah zei ruangah timi biahalnak Pathian sin kan ratpimi he a sual lo. A sual hrim lo. Hawi dang nakin kan zumhnak a der hlei ruang zongah a si lo. Fale nih fahnak an tin tikah, an ton tikah zalong tein nu le pa sinah mitthli he an kal bantukin kan tlangbawi Jesuh Khrih thawngin Pathian cu kan Pa a si caah fahnak kan in tikah, harnak kan ton tikah fuh khawhnak tinvo kan ngei. Baibal chungah zei ruangah timi biahalnak a ngeimi tahchunhnak ṭha bik cu Job le David siangpahrang pa an tuanbia an nunnak ah hin a lang khun. Job nunnak ah harnak le ngaihchiatnak nih a phak tikah Pathian sinah biahalnak a ngeihmi cu zeicahdah ka chuah ah khan ka rak thih ko lo? Pawchung in ka chuah ah khan ka thaw a rak dongh ko lo. David zong nih maw Bawipa zeican dah harnak caan ah zeicahdah harnak caan ah naa thuh? Ka nunnak hi an ning pi in a fak. Zeican dah hitihin ka um lai maw Bawipa? An biahalnak hi a sual maw ticun a sual lo. Harnak le ngaihchiatnak an ton tikah Job le David nih zeicahdah zei ruangah timi biahalnak an ngei len ko nain an biakmi an Pathian kha an hlaw lo. A donghnak ah Job nih cun a ka tlenhtu a nun kha ka hngalh a ti. A tlentu Pathian a nun kha Job caah cun ruahchannak a si. David nih a fekmi na dawtnak kha kaa bochan i na ka khamh lai ti ka zumh caah kaa lawm. Pathian fa si cang hnu cun fahnak kan inn zongah harnak kan ton caan zongah a khuakhan lairelnak kan theihthiam lo caan zongah lawmhnak le ruahchannak in kan khat kho ko. Cangruknak ah kan hmuh rihmi cu Hrawh khawh a simi thil cu sui hmanh nih hneksak a hau, sui hmanh hi hneksak a hau. Cucaah sui nakin let tampi in a sung deuhmi nan zumhnak cu hneksaknak kha chuak lakin a in khawh nakhnga hneksak a hau ve. Hneksaknak nih hin a chuahpimi thil pahnih peng an um. A pakhatnak ah hneksaknak nih an tlentu Pathian na zumhnak le na dawtnak a thuhter deuh, a ṭhawnter deuh lo sile an tlentu Pathian na dawtnak a zorter lai i na zumhnak a derter ko lai. Cucaah kan dawtnak le kan zumhnak a derthawm nakhnga lo Pathian cu nifate fuhpenh a hau. Thlacam awk kan hngalh lo caan le bia, bia in chim khawh lomi hram ainak kha kan chung i a ummi Thiang Thlarau nih Pathian sinah kan chimpiak. Kan chung i a ummi Thiang Thlarau nih Pathian a kan nawlpiak. Phundang in chim ahcun mitthli he Pathian kan fuh zong hi thlacam a rak si ve ko. Suinak in a sung deuhmi kan zumhnak hneksak a si tikah chuaklak in a in khawh nakhnga kan in khawh nakhnga a fale caah a hmun zungzalmi Pathian dawtnak le zaangfahnak kha fek tein tlaih a biapi tuk. Lungawṭawm in kan um lio caan ah Job le David bantukin a fekmi Pathian dawtnak ah khan kan i lawmh thiam a hau. Kan i lawmh thiam a biapi. Kan zumhnak hneksaknak nih a chuahpimi cu cang sarihnak ah a lang. Cun Jesuh Khrih a langh ni ah cun thangṭhatnak le upatnak le sunparnak kha nan hmuh lai a ti. Khrihfami caah cun kan ruahchannak a ngan bikmi cu kan nunnak a dongh tikah vawlei kan liam tak tikah vanram kai ah khan a si lo. Cucu ruahchannak ṭha tuk a si ko bu ah kan ruahchannak a ngan bikmi a si lo. Zumtu hna nangmah le keimah caah ruahchannak a ngan bikmi cu Jesuh Khrih a rat ṭhan lainak ah khan a si. A voikhatnak vawlei a rat cu misual caah misual ca thih awkah a ra. Sihmanhsehlaw thihnak a teitu Khrih a rat ṭhan tikah upatnak, sunparnak le teinak le lianngannak he a ra lai. Sualnak le thihnak le Satan hrawh awk le thah awkah a ra lai. Khi ni ah kan mitthli vialte kha hnawhpiak a si lai. Nunnak nih a ratpimi harnak tikha kan dinmi kha a thlumter lai. Ṭahnak, fahnak le thihnak um lonak hmun ah a kan kalpi lai. Sualnak ruangah a der i a thi kho lomi kan pum a thi khomi kan pum cu a sunglawimi amah bantuk amah pum bantuk ah Jesuh nih a thlen lai. Mit in cucaah mit in hmuh khawh lomi ruahchannak cu lungsau tein hngak ko hna usih. Ruahchannak ṭha bik kan ngeihmi cu Jesuh ni ah khan hmuh a si te lai. Harnak cu donghnak ni a phak lai sihmanhsehlaw ruahchannak cu donghnak a ngei lo. Kan nunnak ah lawmhnak ni ceu dawh a tlan caan a um bantukin harnak le muihnak le ṭihphannak nih cu ceunak le lawmhnak cu a phenh caan a um ve. Zeimaw caan ah cun ramlak le muilak ah Pathian nih a kan kalpi caan zong a um ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian he cun muihnak, muihnak le harnak chung zongah hnemhnak hla nih a zulh peng. Zanmui ah arfi le thlapa an cuan khun bantukin mi lak le muihnak le harnak ton tik zongah zumhnak mit in van kan zoh i zumhnak mit in Pathian kan zoh kan kan fuh kan naih tikah Pathian aa dawhnak, a zaangfahnak, a lianngannak, a sunparnak, a ṭhatnak, a dawtnak hna hi phundang in hmuh le teh khawh an si. Hneksaknak ton hi kan thlarau caah a ṭha. Vawlei nih hin harnak an pek hna lai. Sihmanhsehlaw ṭih hlah u. vawlei cu ka tei cang. Na sinah ka um ko, na kut kan thlah lai lo. Hnabei dongh loin ka zul ko. Ka vel hi na caah a za tiah a kan titu le bia a kan kamhtu Pathian dawh kan lei ah a ṭan cu. A hmanung bik ah His Eye is on the Sparrow timi hla aa ṭialnak tuanbia tawi tein ka chim lai i ka bia ka donghter lai. 1905 ah Sevilla Martin hlaphan thiammi le a vapa Martin William Martin evangelist minthang hna nih an hawile New York khua ah ummi Mr. and Mrs. Doolittle timi an va leh, an va veh hna. Mrs. Doolittle cu kum 20 chung tambum, pum tam damlonak ruangah ihkhun ah cawl kho loin a um. A vapa zong Mr. Doolittle zong mizei mizeng mibei a si i wheelchair ah a ummi a si. Hi tluk in an har ko bu ah pum damlonak nih an nenh ko bu hna ah lunglawmhnak le ruahchannak in an khah kha Mr. Martin, Mr. Martin nih a hmuh tikah a khuaruah a har i an i lawmhnak bik an secret kha a hal hna. Mrs. Doolittle nih a lehmi cu vanzuang Pathian nih vanzuang va a zohkhenh bantukin a kan zohkhenh ve ti kan hngalhnak thawngin a si a ti. His eye is on the sparrow and I know he watches over me. Khakha a bialehnak nih khan Mrs. Mrs. Martin a lung a suk tuk i His Eye is on the Sparrow timi hla kha a phuah. A hlapia rel dih ahcun caan a rauh lai caah ka duhnak bik zawn, zawn tete kha ka vun rel lai. Why should I feel discouraged when Jesus is my portion? A constant friend is he. His eye is on the sparrow, and I know he watches over me. Zeicahdah lungdong in ka um lai? Jesuh lawng ka herhmi a si ko. Zumh awk tlak ka hawi a si. Vanva a zohkhenh bantukin a ka zohkhenh kha ka hngalh. Cucaah u le nau, nu le pa hna, Pathian cu zumh awk tlak a si bantukin kan i ruahchannak cu fek tein i tlaih ko hna u sih. Zeicahtiah Pathian cu kan harnak horkuang hmanh kha ruahchannak kutka ah a ser khotu Pathian a si. Tuni kan chimrelmi a ṭhami um ahcun Pathian nih sunparnak co seh law thlua kan chuahpiak ko seh. Nihin Pathian kan thangṭhatnak caan a donghnak kan phan ko cang. Bawipa thangṭhatnak hmun ah hika ah rak ra in siseh, cun online zongin a kan telpi khomi Pathian dawtmi fanu fapa, nu le pa, u le nau nan dihlak cungah Pathian thluachuah thar in tlung ko seh. Zarkhat chung nan tlonlennak, nan um nan kalnak, nan ṭuan nan kawlnak kip ah Bawipa nih lam in hruai cio hna seh law nan cung cio a hmaitlanter ko seh. Kan pumh Pathian thangṭhatnak a donghnak ah kan dihlak kan dir lai thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai thluachuah pek nan kan donghter lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Harnak chungah hin ruahchannak a um ko Jesuh Khrih thawngin ruahchannak kan ngei ko timi thawngṭha aa hrawm i nihin Bawipa biakinn thiang ah Bawipa a thangṭhatṭimi Pathian fanu le fapa kan dihlak cungah hin Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau he umpi lamhruainak cu atu le dong lo tiang hmun camcin ko seh.